Awak bana ko mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allah. Cakap. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kapado angku-angku, niniak mamak, ambo mohon izin kan untuk malakukan kandak dari silang mapaka. Barita panjang bakaruik, itiak satuang di kapalo, tiok katuak baundang-undang, tiok karuik budi marangkak, paham tabuak bapaham tiok lipiak. Iko manganduang makna nan sangat dalam. Bagi kito saurang niniak mamak, tinggi nan ka manunggangi, daripado saluruah anak buah, lambang kapado saluak. Kok saluak ko panjang nan indak bisa dibidai, laweh nan indak bisa kito ukua. Laweh panjang pandiniang kampuang, panjang pandukuang anak kamanakan. Mako, di saat iko kini, baban lah tatonggok urang tu, pandai-pandai angku dalam hal tu, untuk manjalankan amanah dan diamanahkan oleh anak buah. Alhamdulillah. Tarimo kasih banyak, Angku. Lah samo-samo kito liek, lah samo-samo kito saksikan, nan baraso, nan malakekkan saluak langsuang Angku ketuakan kito taradok kapado Gusnadi Datuak Gunuang Ameh. Kini lah manjadi saketek lai, saketek lai akan manjadi Datuak Majolelo. Mako daripado itu, kami mintak kapado Angku Datuak Majolelo nan akan manjadi galar baliau beko, kok bagayuik bagantuang turun, tasilosoh baliau tibo di pucuak. Baliau ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Baliaulah urang tuo daripado kito, yaitu Masmir, Datuak Majolelo, yaitu nak baragiah, ha? Iyo, nak baragiah sasuko ati taradok kapado kamanakan baliau. Kapado Angku Datuak Majolelo, kami persilakan dengan sagalo hormat. Tolong kamera, kamera. Amanyo, lah tingga badia tu. Alhamdulillah. Ladi Datuak Gunuang Ameh, baragiah Angku Datuak Majolelo nan tuo kapado dunsanak kamanakan baliau, mako sahlah manjadi Datuak Majolelo nan baru. Dan sakaligus Datuak Panungkek baliau, yaitu Sutan Amir, kini lah manjadi Datuak Gunuang Ameh nan baru. Jadi, kapado angku niniak dengan mamak, angku imam dengan katib, angku-angku mamak pusako, lah samo-samo kito manyaksikan harapan daripado kami. Tantu, jikok duduak tantu baliau mintak dibao samo randah, kok tagak baliau tantu mintak dibao samo tinggi. Mangko daripado itu, kapado angku niniak dengan mamak, angku imam dengan katib, angku-angku mamak jo pusako, dima koh kiro-kiro